selamat datang di channel Kurang Kopi Militer. Saya berharap Anda semua berbahagia sebahagia-bahagianya. Mari kita bersama-sama membahas pesawat tempur F-35 Lightning II atau Joint Strike Fighter. Nah, sebelum membahasnya, kami ingatkan Anda untuk subscribe channel Kurang Kopi Militer ini dan hidupkan loncengnya, Agar agan-agan semua tidak tertinggal informasi yang terbaru dari channel Kurang Kopi Militer ini. F-35 Lightning II atau Joint Strike Fighter adalah pesawat tempur generasi kelima. Produksi kerjasama Lockheed Martin, Northrop Grumman, dan BAE Systems. Pesawat super canggih ini mempunyai kapabilitas stealth, tidak akan terlihat di radar lawan. Jumlah persenjataan dan amunisi yang bisa dibawanya pun lebih banyak dibanding pesawat-pesawat tempur generasi sebelumnya, seperti F-16 dan F-18. F-35 Lightning II adalah pesawat canggih yang mampu mengelak dari radar lawan. Pesawat ini merupakan hasil pengembangan dari pesawat X-35 dalam program Joint Strike Fighter. Pesawat ini adalah pesawat tempur berkursi tunggal, bermesin tunggal, yang dapat melakukan banyak fungsi antara lain pertempuran udara ke udara, dogfight, dukungan udara jarak dekat, serangan ke permukaan, dan pengeboman taktis. F-35 Lightning JSF bentuknya seperti pesawat jet tempur modern. Tetapi yang membuat jet ini khusus adalah perangkat lunak dan kemampuan mengumpulkan data intelijen. JSF juga merupakan pesawat mata-mata di angkasa. Pesawat ini dapat mengumpulkan informasi dari angkasa luar, darat dan pesawat lain, dan kemudian mengirimkannya ke para komandan di darat. Pilot mempunyai mata dewa saat perang. Dengan menekan sebuah tombol, maka sebuah kamera yang berada di bawah akan mulai bekerja, yang berfungsi untuk melihat keseluruhan pesawat. Saat terbang, jet ini mengetahui cara melayang lebih baik daripada pilot Harrier terbaik. Pilot tidak disibukkan dengan mengemudi sehingga lebih dapat memusatkan perhatian bergerak. Pengembangan pesawat ini dibiayai oleh Amerika Serikat, Britania Raya dan beberapa negara lain. Pesawat demonstrasi pertama kali terbang pada tahun 2000. Dan pesawat versi produksi pertama kali terbang pada tanggal 15 Desember tahun 2006. Steve Long adalah pilot RAF pertama yang mengemudi jet satu kursi tersebut. Varian program Joint Strike Fighter didirikan untuk menggantikan pesawat tempur lama dengan biaya pengembangan, produksi, dan operasi yang relatif kecil. Ini dicapai dengan membuat pesawat tempur dengan 3 varian, yang masing-masing memiliki kesamaan 80%. Ketiga varian tersebut adalah F-35, pesawat lepas landas dan mendarat konvensional, Conventional Takeoff and Landing, CTOL, yang akan menggantikan F-16 Fighting Falcon Angkatan Udara Amerika Serikat mulai tahun 2011. F-35B, pesawat lepas landas pendek dan mendarat vertikal, Takeoff and Vertical Landing, STOVL, yang akan menggantikan AV-8 Harrier II dan FA-18 Hornet Corps Marinir Amerika Serikat.
serta Angkatan Laut Italia, dan Harrier GR7, GR9 Britania Raya mulai tahun 2012. F-35C, pesawat kapal induk yang akan menggantikan FA-18 Hornet, varian ABCD saja. Angkatan Laut Amerika Serikat mulai tahun 2012. Ciri-ciri umum. 1. Panjang 51,4 kaki 15,67 meter. Rentang sayap 35 kaki 10,7 meter. Tinggi 14,2 kaki 4,33 meter. Luas sayap 460 ft 42,7 meter persegi. Berat kosong 29,300 pon 13,300 kg. Berat isi 44,400 pon 20,100 kg. Berat maksimum saat lepas landas 70,000 pon 31,800 kg. Mesin 1 tanda kali Pratt dan Whitney F135 afterburning turbofan. Dorongan kering 28,000 lbf 125 kN. Dorongan dengan pembakar lanjut 43,000 lbf 191 kN. Internal fuel 18,480 pon 8,382 kg.